Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna biha بعبادك الصالحين دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ارزقنا فهم نبينا وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وجعلنا من العلماء العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal winginane duki wa famin dzalika adzabul qabri wa na'imuhu wa su'alul malakain munkar wa nakir wal ba'tsu nggih wal hasyru wal qiyamah wal hisab was thawab wal adzab wal mizan wan nar was sirat wal haud. Sedaya niki ghaib sedaya nggih. Perkawis-perkawis sing ngangka aturaken nang mriki niki namung saged ditampi kalian keimanan. Kita ndak bisa ngedu pikiran di situ. Mungkar nakir jelas kita ndak pernah ketemu, ndak pernah melihat kecuali nanti ketika kita sudah meninggal. Hasru kiamah ba'su juga sedaya niku ghaib sedaya. Mulane penekanan keimanan terhadap sesuatu yang ghaib nggih niku teng Quran mawon didekek teng ajeng. Hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah. Sebelum yuqimunas shalah itu ada penekanan terhadap yu'minuna bil ghaib. Karena agama niki isine barang ghaib. Ganjaran jenengan nate ningali mboten nate kangge. Dosa mboten nate. Bahkan untuk membedakan itu niku hawasul khamsi ataupun panca indera itu tidak bisa membedakan sama sekali. Nih, ketika kita tidak melakukan langsung tidak bisa membedakan. Ilat tidak bisa membedakan antara gedang tuku pasar karo gedang nyolong tanggane. Tidak bisa. Nek gedangnya ampun gading kabeh loronen siji nyolong siji tuku niku rasanya sami. Nih, karena ghaib nih. Ngaten. Makanya penekanan terhadap iman terhadap sesuatu yang ghaib niku nanti berkembang menjadi sangat luas. Sing cara ulama-ulama Ahlus Sunnah itu nanti akan sampai kepada tingkatan masalah karomah, masalah berkah. Nggih, kan semuanya ghaib. Nek orang selain NU kan orang ngandel berkah. Nek kita sih ngandel nggih. Karena antara berkah karo berkat niku kan anu kacak sedidik nggih. Dan dadi bos berkat kan wong NU ya. Semangsana apa boleh berkat nggih, mangsan penganten ngasih butul wong mati niku ya tetep oleh berkat. Sesuai karo dawuh Kanjeng Nabi nggih. Anzalna alaihim barokatim minas sama niku sing kena temenan kita nggih oleh barokat temenan ya. Berkah temenan.
Wal ba'su ditanyakan saking kubur ini adalah sebuah ungkapan untuk kehidupan ataupun penghidupan menungsa setelah hancur di dalam kuburnya. Kemudian ada satu yang menjadi modal Allah menghidupkan napa nggih jasad yang sudah hancur adalah al-mudzanab, balung brutu ataupun tulang ekor yang kecil itu loh, yang bentuknya kayak segitiga ini loh. Nanti pada dalam riwayat diceritakan ini hanya untuk menyampaikan napa nggih supaya orang itu bisa napa semacam ada taswir, ada gambaran tentang bangunnya orang dari kubur. Itu ada hujan air mani bahasanya, menghujani kuburan-kuburan. Kemudian dari Ad-Dzanab itu akan muncul hidup kembali orang seperti kehidupan di dunia sebelumnya. Dan itu adalah sesuatu nek kita tinggal di Quran iktibar ataupun ibaratnya orang-orang kafir yang tidak percaya itu dianggap nopo nggih wong sing terlalu bodoh. Karena apa? Karena Allah dalam ayatnya menyampaikan, apa kalian tidak lihat anna khalaqnakum min qablu wa lam taku syai'a, sebelum saya bangunkan kamu dari kematian dengan napa nggih modal itu tadi tulang ekor, saya itu menciptakan kamu dari sesuatu yang tidak ada sama sekali. Betul nonton. Kemudian dari ketidakadaan itu Allah memberikan sarana berupa spermazoid, dari air mani laki-laki diambil satu saja dari yang dikeluarkan bermiliar-miliar dengan bentuk yang tidak bisa dilihat, hanya dengan alat tertentu diambil satu saja untuk menciptakan jabang bayi. Apakah orang zat yang bisa melakukan itu kok tidak bisa menciptakan, membangunkan sesuatu yang tadinya sudah ada kemudian dihancurkan? Itu kan tidak mungkin. Sing mau nerlangkap bisa jadi anak, apa maning sing wis anak kok di anak namaning, itu kan sesuatu yang sangat mudah bagi Allah. Nah ini mulai al-ba'ts ini berarti mulai kehidupan akhirat. Jadi nek alam kubur niku nek cara kata-kata ulama ngaturaken alam kubur niku masih masuk dunia. Mulane taksih wonten koneksi bahasane nggih. Masih ada hubungan antara wong urip kali wong mati teng jero kubur. Maksudnya masih bisa mengirimkan pahala, menghadiahkan doa, mendoakan dan sebagainya. Karena memang belum ada pemutusan di situ. Walaupun sudah ada tanda-tanda begia cilakan, ini keputusan akhirnya belum. Maksudnya masih bisa gampangan niku diimbuhi kelawan doa dan sebagainya. Ternyata Kanjeng Nabi sendiri yang mendoakan orang mati kok. Nah, Bismillahirrahmanirrahim, itu bakso nih ditangi. Wal hasyru lan den tangiaken saking lan den kumpulaken ing dalem sing jenenge yaumul arara mahsyar yang kita sering dengar itu. Mahsyar itu maknanya tempat kumpul. Tempat di mana orang-orang ataupun manusia niku dari semua orang-orang mati dikumpulkan menjadi satu. Jadi satu di mana nanti disitulah yang akan semua makhluknya Allah kafir nopo Islam iku oleh syafaatnya Kanjeng Nabi. Ini jenenge syafaatul uzma nggih. Dadi nalika wong niku dipun kempalaken wonten mahsyar, sebelum level berikutnya yaitu hisab, niku wong sudah merasakan kepayahan sing luar biasa, panase rasane, sampai orang-orang kafir, orang-orang zalim itu mengatakan, ya Allah, sudahlah masukkan saja saya ke neraka daripada ngerasakan ujarnya neraka itu lebih enteng. Lah saat itulah orang-orang sibuk mencari syafaat ke kemanapun juga, ke nabi, ke siapapun.
dan semuanya tidak ada yang mampu kecuali Kanjeng Nabi. Wah, di sini wong kafir niku wis wedi banget. Karena napa? Begitu menungsa niku dipun baksu, dipun tangekaken, diwujudkan kembali menjadi manusia dengan model-model yang nantinya mengikuti amalnya, ada mayyamshi ala wajhi, mayyamshi ala batni, dan seterusnya. Ada yang jengking, ada yang wah macam-macam. Lah neraka niku begitu mengetahui dan mendengar wong niku wis ditangekna, manungsa niku wis ditangekna niku menyat neraka. Ingin segera menjemput wong-wong sing wis dekangeni nang neraka niku. Sing age nang donya niku cara gampangane wis awas-awas besok kapanane mati pangan. Wah, itu neraka itu keluar dari tempatnya. Lah akhirnya Allah ngutus malaikat malaikat niku ditugasaken njagali geni niku. Cara teng hadis dipun aturaken nggih mboten lebat. Allah membikin 1000 napa nggih tali napa balak bahasane 70.000 malah 70.000 tali. Dalam setiap tali dipegang oleh 70.000 malaikat untuk mengikat api neraka supaya orang mudhak maring mahsyar. Hawa panas niku tekan. Ditarik malaikat niku mboten kuat. Terus jalan menuju mahsyar. Lah, mau mundur itu ketika Kanjeng Nabi nyafaati dan ketika melihat ada nur Muhammad. Ketika ada nur Kanjeng Nabi, kemudian neraka itu baru mundur kembali ke tempatnya. Jenenge nur Muhammad itu luar biasa nggih. Apa nggih atas kita sedaya nggih harus betul-betul cemantel temenan karo Kanjeng Nabi nek ngendelna amal kita wallah alam insyaallah. Itu wal hasyru nih tempat di mana dikumpulkan sing bahasa kita sering dengar arara mahsyar. Eta mriku berisi semua makhluk. Masuk menungsa, jin, malaikat, hewan, semua akan dikumpulkan. Cuma kan nanti yang dihisab itu yang jelas yang wajib ibadah menungsa karo jin. Hisab yang berlanjut maksudnya nek hewan itu kan dihisab tapi berhenti. Hewan itu mriku benyang dihisab. Contohnya anak wedhus tahu zolim mari wedhus liyane nyeruduk bokonge age nang dunya urung males contohnya. Nanti yang itu disuruh bales. Rampung wis rampung urusane kunturoban. Jadi lebu hancur lagi. Termasuk hewan karo menungsa. Hewan karo menungsa juga akan dihisab. Jenengan tahu ngingu hewan ora dimpani contohnya nggih ataupun disiksa, diforsir, sapi kon meluku tanpa batas makin nuntut hewane nggih. Gentenan rika sing kon meluku besok nggih, sapine sing jeret nggih, sing giring ngaten. Wal qiyamatu lan qiyamah yang diawali dengan terjadinya kehancuran bumi niki ngaten nggih. Nek cara napa maka perhitungan harinya nggih di saat hari dunia habis. Maka yang ada adalah kemudian jadi hari akhir ataupun hari kiamat. Nah, ini yang dalam hadis napa jenenge disampaikan Kanjeng Nabi tidak pernah tahu walaupun sudah disampaikan tanda-tandanya kejadiannya hari Jumat, tapi Jumat paing apa Jumat pon itu Kanjeng Nabi tidak pernah tahu dan apalagi kita. Dan itu dimulai pada nafkhatus saniyah. Nafkhah awal, nafkhatul ula niku kan nafkhah ataupun sebulan untuk penghancuran. Nah, nafkhah saniyah berarti nafkhasul ba'si untuk ditangekna. Lah itulah sing bau niku kula aturaken yaumul ba'si di saat orang dibangunkan itulah berarti awal daripada hari kiamat dan tidak ada akhirnya. Cara hitungane nggih nek akhir dari perhitungane nggih sampai orang mukmin, orang yang ahli surga masuk surga,
orang yang ahli neraka marut neraka, maka itu berarti sudah masuk ke yaumul khulud, berarti sudah selesai urusan-urusan hari kiamatnya. Nah, terus kemudian wal hisab, bulan hisab, yaitu di mana orang itu akan dihitung kejelekan, kebaikan yang mana akan membutuhkan waktu yang sangat lama. Nek cara dawuhnya kan setengah dinane akhirat niku sama dengan 500 dinane dunia. Karena sehari inna yauman indallahi ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Sehari hari kiamat, harinya Allah di sana itu sama dengan 1000 harine kula jenengan sedaya. Niki mulane cara teng dawuh Nabi Sulaiman niku mlebung suwargane karo nabi-nabi liyane kacake 500 tahun. Karena apa banget akeh dunyane. Niku Nabi Sulaiman mon diitung. Napa malih kula jenengan sedaya sing dudu nabi, wah, baju yang kita pakai mulai dari mana kita mendapatkan uangnya dari mana, kasabnya seperti apa, yang dibikin kasab niku halal apa ora, cara transaksi dengan orang yang kita nopo kasabi itu halal apa tidak, sudah terus sampai penggunaan baju itu, apakah baju itu digunakan untuk sesuatu yang kembali kepada kesainan nopo mboten, dihitung satu persatu detail. Hatal ibroh, sampai satu jarum itu butuh waktu lama untuk menghitung. Mulane nek cara napa nggih sahabat Imam Sufyan Ats-Tsauri ngoten nggih ngendikaken wong bejah niku wong ora duwe. Karena wong ora duwe niku rusak kakean etungan besok nang akhirat nggih, nang dunya juga ora kakean pikiran. Cuma nggih nyatane kula jenengan wis ceritane kados niku rekon milih sugih apa melarat ya mesti milih sugih bae nggih. Terus ceritane sugih kuwi akeh etungane nggih, gawe pikiran ora ayem, kudu dijagani. Wis pirang-pirang nggih, ya tetep arep milih ya suka sugih nggih. Lah niki kadang menungsa nggih. Atus niku nggih. Wal hisabu was thawabu lan ganjaran. Sesuatu perbuatan atau sesuatu balasan saking Allah nggih atas kesaenan kita sedaya niku jenenge sawab. Wal adzabu lan siksa ataupun ukubah nggih ataupun patrapan nek cara tiyang Jawi. Wal mizanu lan traju, wong kunang aranane traju, nek cara seniki nggih timbangan. Nggih, yang akan menimbang antara amal baik kalian amal sing mboten sae. Sing cara dipunaturaken teng hadis ambane tembore nggih niku nglewihi ambane langit bumi. Nih nyatane amale kula jenengan kan anu kathah banget nggih. Sing ala ya kathah, sing sae ya kathah. Butuh wadah sing gede banget nggih. Satu itu, kedua perbandingan alam dunia kali alam akhirat memang mboten banding. Nggih, mboten banding. Sehingga nek cara teng mriku ukuran gedene langit bumine dunia niku nggih mboten gedhe nek cara teng mriku. Nggih. Nek cara teng dunia kan ageng sanget. Wan naru lan neraka. Wan naru lan neraka. Neraka ngoten nggih ingkang punya tobaqat ataupun tingkatan sampai 7 ngoten nggih. Sing paling inggil jahanam, ngandhapen niku ladza, ngandhapen niku al-hutamah, kemudian as-sa'ir, as-saqar, al-jahim, hawiyah. Ngoten. Tapi nyambung antara satu pintu dengan pintu yang lainnya itu nggih nyambung nggih. Nah, cuma cerita neraka niku medeni nggih. Cerita neraka niku medeni nek teng hadis Kanjeng Nabi niku sing menceritakan tentang neraka niku mboten nguwati nek diwaos nggih setunggal wekdal nggih tetep diceritakaken nggih. Ngantos para sahabat niku bar diceritani niku termasuk Kanjeng Nabi niku nangis mawon nggih, nangis mawon. Ngoten. Nah,
Terus barang pun diwai kabar tentang Kanjeng Nabi boleh mensyafaati umatnya untuk masuk surga, nembe Kanjeng Nabi kersa mboten nangis nggih, nembe Kanjeng Nabi niku bohong ngoten nggih. Bahkan kathah sahabat ingkang ngantos kados nyuwun kali Allah nggih, nyuwun didadekna kewan mawon ngoten nggih, sing tidak harus dihitung hisab sehingga khawatir mbok ngantos mlebet neraka. Wasiratu lan pawotan ataupun dalan nggih. Atang mriki dipun ungkapaken sirat nggih ajasru nggih, yang berada di atas neraka jahanam, yang awalnya setarnya itu di mauqif nggih, ataupun tempat kita transit ketika hisab itu, setelah hisab ataupun ketika bar mahsyar, yang ujung satunya berada di pintu surga. Semua akan melewati itu. Yang dikatakan ad-daqu minasya'ratin wahidin, minasya'ratin wahidah wa ahaddu minas-sayf, yang lebih tajam dari pedang dan lebih kecil daripada rambut. Iku ungkapan ngoten nggih, tegese saking medenine nggih, melesetine. Cuma nggih tiang-tiang ingkang ngamale sae kados dene malaikat Jibril niku nate sowan kali Kanjeng Nabi sing berhubungan kali Siratal Mustaqim nggih. Kanjeng Nabi kan wedi banget nggih ketika mireng cerita Siratal Mustaqim, mikir umate niku Kanjeng Nabi susah luar biasa. Bahkan wonten berita buruk tentang neraka, tentang nopo mawon niku Kanjeng Nabi niku mboten saged sare, nangis mawon nggih, ngemuti kula jenengan, mboten ngemuti piyambake. Ning nate malaikat Jibril niku sowan kali Kanjeng Nabi matur memberikan kabar gembira lah nggih, tabsyirah. Intine Muhammad sapa wonge gelem maca sholawat sedina maring sampean ping 100, berarti minimal nggih, aku nanggung urusan nyabrange wong kuwi nang Siratal Mustaqim. Pokoke ngertine betul cara kamangane. Wonten sing ngaturaken 1000 nggih hadise, wonten sing ngaturaken 100 nggih. Monggo jenengan cara kula milih sing 1000. Angger 1000 kan mesti ana 100 nggih. Tapi anggar 100 orang anak 1000 nih, dan 1000. Insyaallah nih, mau sholawat ping 1000 niku sallallahu ala Muhammad niku paling seberapa jam sederek. Jenengan ngetuprus nggih, ndopok nang gerdu niku 2 jam kuat nggih. Ndopok nang barang gawe, ndopok bar acara, atas kumpulan masjid, kumpulan RT niku jan ora menang cangkeme niku 3 jam nggih. Kuat. Nek sholawat ping 1000 seprapat jam kok ora mampu. Nek cara kula keterlaluan nggih. Nek cara Roma Irama terlalu nggih. Niku nek cara malaikat Jibril naturaken ngaten, tak tuntun. Angger wonge esi wedi tuntun tak gendong. Wah, malaikat Jibril am gendong wong sing niku purun Mas. Angger wonge tetep ora kuat bae pokoke jak mabur. Pokoke intine aku nanggung liwate wong kuwi nang Siratal Mustaqim. Niku malaikat Jibril wonten hadis sing ngaturaken ngaten nggih. Ngaten malaikat Israil nggih nate rawuh aweh bungah kali Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi susah masalah sakaratul maut nggih, sakaratul maut. Sami bahasane man shalla alai mi'atan nggih, qabattu ruhahu nggih, dan kaqabdil anbiya. Jare malaikat Israil, Muhammad wong sing gelem selawat marang sliramu ping 100 dina rutin tegese nggih istiqomah, maka aku boleh nyabut nyawane tak padakna karo nyabut nyawane Nabi. Malaikat Mikail juga nggih, ketika Kanjeng Nabi susah masalah mahsyar nggih, malaikat Mikail dawuh sapa wonge purun mau salat kali panjenengan paling boten ping 100 sedinten nggih,
kula nanggung ngumbeni umat panjenengan sing ngaten niku teng mahsyar. Jadi pancen malaikat Mikail kan saksi konsumsi nggih, cara bagian pembagi rezeki ngaten nggih. Mungkin besok gawa kuah napa-napa nggih nang masak wah nggih. Muter sapa sing maca selawat nggih diparingi. Niki memang nggih harapan kita sing luar biasa nggih teng Kanjeng Nabi. Nggih harapan kita kemandile teng Kanjeng Nabi. Cuma nggih dawuh syafaat niku kan sesuai kali artine syafaat niku maknane tambal napa dene jaber nggih istilahnya sebagai pelengkap. Tegese kita harus punya modal iman, nglakoni kewajiban nggih, salat, puasa, zakat, haji nek mampu nggih. Nah niku napa jenenge sebagai modal utamane, makanya Kanjeng Nabi kang numpuki napa dene nambeli kekirangan-kekirangan gitu. Nggih, menane mboten sih mengesampingkan ibadah lintune, tapi penekanan terhadap sholawat niku jan hal sing luar biasa nggih. Sebagai ekspresi kecintaan kita kalian Kanjeng Nabi. Tidak mungkin cinta tidak ada ekspresinya niku mboten mungkin nggih. Karena sebagian orang berpendapat mencintai Kanjeng Nabi itu cukup dengan mengamalkan perintahnya dan menjauhi larangannya. Nek niku dudu cinta, taat jenenge. Nggih. Nek cinta itu pasti punya ekspresi. Ada tanda bukti, nggih. Di antaranya gini kok, ngoten kathah selawat, nggih. Peringatan Maulid Rojabiyah, Maulid Nabi, waosan berjanji. Juga sebagai ekspresi bukti cinta nggih, mboten cukup teng batin. Jenengan demen kali estrine mawon kan mesti ada pembuktiannya. Nggih. Angger badan kena kalung, nggih. Angger berbada jaluk maning, betul. Nah, itu kan sebagai ekspresi ngoten nggih, bukti rasa tresna. Wasiratu wal haudu lan bengawan, danau, segara, kathah lah maknane sing penting intine nggih tuyo ngoten nggih. Dan yang mana memang cara teng niku kan wonten nggih. Inna a'tainakal kautsar nggih. Haud al kautsar nggih. Di mana napa jenenge orang-orang yang minum itu haud al kautsar ataupun haud Kanjeng Nabi, itu orang tersebut tidak lagi merasakan lapar, tidak lagi merasakan haus. Jadi kalaupun dia menikmati kenikmatan itu bukan krono lapar, ini krono enak-enakan. Benten nggih, wong mam karo wong Medan, wong Madang karo wong Medan. Anger wong Madang niku sebab kencot, kenikmatannya tidak seberapa, tapi anggar wong Medan itu memang untuk menikmati rasa. Kecuali wong Medan tapi kencot. Ini beda cerita. Medan tapi kemrokos nggih. Nah, ini kan Medan tapi kencot. Tapi secara standar kenapa ketika kita ngopi, nggih ngunjung ngaten nggih, ngopi ana mendoan, kenapa ora darani Madang? Nih, tapi Medang, karena antara Medang dan Madang itu memang berbeda. Nek Madang cenderungannya untuk menutupi kelaparan, ngoten nggih. Nek Medang kan mboten nuruti pengin, ngoten nggih. Lah, ketika orang sudah teng surga dengan merasakan haudnya Rasulullah, itu nanti dia akan menikmati semua kenikmatan surga bukan karena lapar, tapi karena sebuah kenikmatan murni dan tidak akan kenyang. Sing lucu kan ngoten nggih. Sing lucu ngaten, dadi ora kencot ning ora wareng. Nikmat banget weteng jenengan nggih. Mesti wareg niku ora kepenak. Wareg niku ora kepenak. Kencot luwih ora kepenak. Sing paling kepenak kan suasana di mana kula jenengan niku kencot ya. Ora wareg ya ora, itu rasa paling nikmat mesti. Lah, ketika kita sudah meminum haudnya Rasulullah, nggih, kita itu ndak ngelak, nggih, ndak ngelak, tapi minum itu nikmat. Lah, ndak lapar tapi ndak kenyang. Jadi ketika kita makan itu merasakan nikmat yang luar biasa. Itu haudnya Rasulullah nggih. Ataupun bengawan istilahnya. Niki
termasuk yang membedakan salah satu nggih napa firqah ataupun aliran-aliran dalam Islam ini masalah niki. Nek masalah sembahyang ana sing qobliyah ana sing boten nggih, ana sing kunut ana sing boten, no problem, itu tidak masalah, itu tidak menjadikan perpecahan aliran. Menjadi firqah itu menjadi berbeda adalah ketika satu kelompok percaya haud, syafaat, azabul qabri, hisab, satu kelompok tidak. Karena onten aliran dalam Islam yang tidak percaya syafaat. Onten tidak percaya. Maring syafaat nih ora percaya. Maring sing jenenge azabul qabri ora percaya onten. Kados dene Mu'tazilah, Murji'ah, nggih, Rafidhah, ini tidak percaya terhadap syafaat, itu tidak percaya. Padahal hadisnya orang kurang-kurang man shalla alayya kuntu lahu syafi'an, man ahabbani kuntu ana ma'i atau kuntu syafi'an, man mata fil Madinah kuntu syafi'an wa syahidan. Akeh banget wong teng nika napa Raudhah nika nggih teng nginggil ngen makame Kanjeng Nabi wonten tulisane kok nggih manzaroni kuntu syafi'an lahu nggih kan wonten nggih. Tapi tetap ada orang yang napa jenenge istilahnya napa nggih menafikan tentang ziarah Rasul, bahwa ziarah Rasul itu tidak baik ataupun tidak sunnah, padahal benar manzaroni kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah nggih malam yudrikni terus walam yubayyini fazar qabri wa atal Madinah wa zar qabri kuntu lahu syafi'an ataupun qad bayani ngoten ya. Dawuh ana di napa nika tulisan-tulisane kok tulisannya ya runyak banget nih, jarang sing maos. Wasyafa'atu lan syafa'ah. Wasyafa'atu lan syafa'ah niki kang salajengipun jadi termasuk yang dibawa oleh Kanjeng Nabi yang harus kita yakini adalah syafaah. Yang mana syafaah itu nek cara prakteknya besok itu adalah permintaan Kanjeng Nabi untuk umatnya. Asli makna syafaat niku nggih secara lughat su'alul ghair lil ghair. Ada yang memberikan makna al-jabru, tambalan, kekurangan, nutup kekurangan. Ada yang memberikan makna su'alul ghair lil ghair, permintaan orang lain yang diperuntukkan untuk manfaat kepada orang yang lain. Contoh, kula nyuwunaken nggih istri kula napa anak kula maring mertuane contohnya niku secara lughat mana syafaat ngoten nggih. Ngaten. Lah terus syafaatnya Allah yang di napa nggih istilahnya dikuasakan datang Kanjeng Nabi, ngaten, itu adalah sebuah wewenang penuh terhadap Kanjeng Nabi untuk membebaskan wong-wong sing sami duwe tanggungan keluputan ning teng Kanjeng Nabi disunahkan kali Allah dan diberikan wewenang secara luas supaya orang tersebut terbebas. Ini kan dari hasil nopo nggih bahasane nyang-nyangan lah nggih, penawaran saking Allah diaturakan Muhammad ama tardha nggih, kamu ridho ndak kalau saya masukkan, saya jamin setengah dari umatmu, ada yang mengatakan sepertiga, setengah dari umatmu masuk surga. Kanjeng Nabi mboten purun, kepengine mlebu swarga kabeh. Tapi kan nyatane nerakane wis digawe, nggih. Nerakane wis digawe, terus umatnya juga ora semua taat, nggih. Wah, Kanjeng Nabi niku mboten kersa. Niki hebate Kanjeng Nabi niku nek badhe diberi sesuatu kali Allah niku ada penawaran. Saking Allah sangat memuliakan Kanjeng Nabi. Bon. Sing akhir-akhirnya dari runtutan dialog itu Allah dawuh wis iki anggar kae iki. Langkah sing dijamin kecuali orang-orang tertentu nggih kayak Kanjeng Nabi dan Asyratil Kiram itu
tapi kamu saya berikan wewenang penuh untuk mensyafaati umat kamu. Kalau begitu bagaimana? Nggih niku kula purun. Nah, udah zakalaka. Wis kuwi berarti jatahmu kuwi. Jadi Kanjeng Nabi itu ditawari separo mlebu swarga ning separo mboten purun Kanjeng Nabi. Melas maring sing separo. Tapi ketika ditawarkan sampean bebas mensyafaati siapapun yang panjenengan atau sampean kehendaki, Kanjeng Nabi seneng banget. Cobi kinten-kinten mawon nggih kula jenengan evaluasi. Angger separo sing mesti mlebu surga kira-kira kula jenengan melu kurang kayane tak ora lho. Kita hitung sahabat Kanjeng Nabi. Wis, kowe bisa ketemu sakit banget nih sahabat Kanjeng Nabi. Bar niku anake sahabat tabiin. Terus kelas mujtahidin kados dene ulama-ulama Imam Syafi'i CS ngoten nggih. Kayaknya kayak grup kula jenengan tanu bumbuan arep seluruh umat Kanjeng Nabi kok wis delok separo kayaknya kula jenengan ora melu sing separo ora melu sing mburi ngoten nggih. Iki wis iki nggo sahabat tok mun genah pinten berapa ratus ribu sahabat itu berapa juta sahabat itu durung tabiin nggih. Tabiin ya termasuk kan al-qurun yang utama nggih sebab Kanjeng Nabi ngendika afdhalul qurun qarni nggih. Orang paling utama adalah orang yang pernah bersama saya. Summa ba'dahu, summa mayali nggih. Kemudian orang setelah itu, summa mayali terus dan sebagainya. Berarti kan yang ada juga separo, jelas separo sing awal, sing main. Ya kula jenengan ora main-main nggih. Blas untungnya Kanjeng Nabi milih mensyafaati siapapun. Jadi orang yang berada di akhir zaman sekalipun ketika memang bisa netepi kewajiban, netepi datang kesaenan, tegese masih berikrar lah minimal la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tetap ada hak syafaat. Sebab kabar gembiranya Kanjeng Nabi niku nate dawuh ngaten, syafaati nggih li ahlil kabair min ummati. Masyaallah nggih. Syafaat saya itu lebih paling berhak itu untuk orang yang melakukan dosa besar dari umat saya. Insyaallah. Tapi aja jarang sih nggih, jarang nggih. Tapi nggih tetap nggih, saya rasa walaupun seperti itu harus ada semacam napa nggih, sesuatu yang membikin alasan Kanjeng Nabi menyafaati walaupun dia ahli dosa sekalipun. Tapi nek cara kula jenengan sedaya sebagai umat sing tresno kali Kanjeng Nabi, yang mencintai Kanjeng Nabi gak aja pati yang ngrepoti Kanjeng Nabi banget nggih. Aja ngendelna tenang bae Kanjeng Nabi ki aja ngrepoti wis liyane wis padha ngrepoti banget nggih. Kula jenengan ya sing madan ngibadah madan main lah nggih. Kira-kira dadi nang Kanjeng Nabi ora dadi pegawean bae nggih. Ngaten nggih. Niku syafaat nggih. Wah niki pembahasan syafaat niku napa nggih panjang lebar ngaten gitu guys. Karena terjadi banyak khilaf dan juga terjadi banyak definisi ngaten nggih. Maka penjabaran syafaat niku juga nggih paling saged nggih sekilas mawon. Wal jannatu lan swarga. Wal jannatu lan swarga nggih. Tempat di mana kita mendapatkan balasan atas amal saya gitu. Sami swarga juga punya 7 tingkatan nggih. Memang angka 7 niku istimewa nggih. Langit 7, bumi 7, swarga 7 nggih. Terus neraka nggih 7. Ngoten putrane Kanjeng Nabi 7. Ngoten kebaya 7 bulan. Itu ngoten. Ada level nggih surga 7. Yang pertama Firdaus yaitu yang paling paling tinggi. Terus kemudian Jannatu Adnin nggih, Jannah Adnin, kemudian Jannatun Naim, Jannatul Ma'wa, Darussalam, Darul Jalal nggih. Nah niki level surga, tapi seendap-endapnya surga ya tetap surga mawon. Cuma kan bedanya hanya beda fasilitas nih. Bintang 5, bintang 4 ya sami mawon teng hotel ngoten nggih. Nah, terus saya ngaten
kula jenengan niku solim mlebu swarga ingkang ana sing nomor 8 ben ora apa-apa nggih. BPJS nggih mlebune swarga BPJS. Sing maten gebes-gebes nggih. Wal khuludu lan langgeng. Baik langgeng teng swarga nggih ataupun langgeng teng neraka cara tiyang kafir ngoten nggih. Cara tiyang mukmin berarti langgeng teng swarga. Lah khulud niku termasuk yang disampaikan kalian Kanjeng Nabi. Nek tiyang mlebu neraka mboten mesti khulud. Niki welas asih Allah datang tiyang mukmin. Masih ada peluang dikeluarkan dari neraka ketika ada keimanan dalam hatinya. Jane namung intine niku wong mlebu swarga niku ora kena gawe dosa. Intine niku tok jane. Jadi ketika ada dosa sedikit saja yang belum dimaafkan, maka kudu direseki teng neraka. Jane intine ngaten nggih. Dadi swarga niku panggonan ingkang bersih banget nih. Karena pancen mulai awal diciptakan nih, diciptakan swarga niku dari Nur Muhammad. Mulanya ada yang berbeda, zikir, Quran, wacan-wacan. Ini wonten hadis sing ngaturaken ngaten nang kitab Syarahipun napa nggih Nasail Ibad. Swarga itu ketika kita tengalan dunia melakukan amal baik, maca Quran, sedekah, zakat, haji, ataupun zikir-zikir yang lain, itu nanti akan tumbuh sesuatu di sorga. Mungkin rumah, bangunan, mungkin danau, ataupun mungkin sungai, ataupun mungkin kebun. Tapi status swarganya ajeg, tegese ajeg niku lebar luasnya sama, cuma akan bertambah fasilitas. Karena jere Kanjeng Nabi kan sorga itu aslinya kosong, nih tanah datar kosong, lah tanaman dan apapun yang fasilitas di situ itu diserahkan kepada orang yang mau masuk. Mulanya wonten dawuh mambana masjidan banallahu lahu baitan fil jannah, kan seperti itu ada. Barang siapa membangun masjid maka dia akan dibangunkan tempat yang indah di sorga. Berarti aslinya tidak ada apa-apanya. Nah, lebar luasnya itu ajeg ketika kita amal selain sholawat. Balik sholawat nih. Ning ketika kita membaca sholawat, sorga niku ngambani. Sampai malaikat bingung. Karena malaikat itu kan ada malaikat penjaga sorga, penjaga batasnya lah bahasanya ini. Jadi ketika batasnya melakukan kudu-kudu buri batasnya, niku malaikat bingung. Takon maring swarga, bunyi lu kesuruh apa gaya orang katanya bar gitu. Swarga tak emat-ematna rika gue angger krungu selawat ngambani si priwe. Khuliqtu min nuri Muhammad wa syuqtu ila Muhammad. Aku ke diciptakan dari Nur Muhammad. Saya sangat rindu dengan Muhammad. Ketika nama Muhammad disebut, saya itu melari mencari, melebar terus. Ini yang luar biasa, nggih. Mulane kita mungkin selama ini hanya ikut muludan, rajaban, maulidan, tapi ulama dulu itu sudah sejauh itu, Kenapa kok di Indonesia khususipun diciptakan banyak sekali ritual ataupun kegiatan-kegiatan sing muji Kanjeng Nabi? Karena ulama itu sudah pegang hadis-hadis yang seperti itu. Dan ini tidak penting, orang tahu tidak penting. Sing penting tandangi mawon. Besok ana buktine. Cara wong nabung niku ora perlu ngetungin yang wis nabung pira. Yang penting deludang niku sekurete, kan seperti itu nih. Nah, ini termasuk keistimewaan ini penting banget kalau jenengan mengenal Kanjeng Nabi dan memperkenalkan anak-anak kita terhadap Kanjeng Nabi supaya tumbuh rasa cinta datang Kanjeng Nabi. Alhamdulillah kalau panjenengan sedaya niku di Indonesia jadi kelompok sing dibimbing oleh ulama untuk betul-betul remen cinta oleh Kanjeng Nabi.
Warru'yatu lillah wallahu a'lam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma fir li wa li walidayya rahmaka rabbayna shaghira. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi umurina. Tsabbit aqdamana wa ansur 'ala al-qawmil kafirin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya ilahana wa ilaha kulli syai. Allahumma fa'anna al-bala'a wal ghala wa Allahumma ya Allah khallis niyyatana farij humana wa shfi amradana aminna mimman khaf sallimna mimman khaf najjina wa shfi ya syafi anta syafi la shifa illa shifa'uk. Allahumma ya rahman irhamna ya rahman. Allahumma ballighna ziyarata haramika wa harami rasulika sallallahu alaihi wasallam qabla an tumitana. Allahumma arzuqna ziyarata Muhammadin fi kulli sanatin wa la taj'alna al-ghafilina an qawlan qadrasna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adzabannar. Subhanallahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.